bonsoir. Existe-t-il un chez moi? Où est le chez moi? Est-ce que le chez moi s'est laissé emporter par le torrent des événements? Est-ce que le chez moi s'écrit au fil de mon imagination? Est-ce que le chez moi se tourne comme les pages d'un livre? Qui sont ceux de chez moi? Que disent ceux de chez moi? Est-ce que le chez moi est une terre d'héros et d'héroïnes? J'ai maudit le silence de ma mère. J'ai accusé ses larmes quand on a déporté mon frère. J'ai maudit le silence de ma mère. Je l'ai condamnée à une peine perpétuelle, ma mère qui s'est tue quand j'implorais son verbe. Qu'y a-t-il de sacré dans le silence de nos mères? Qu'y a-t-il dans le silence de nos mères dont nous ne sommes pas prêts à t'entendre? Je suis une fille sans histoire, sans passé, sans avenir. Maman refuse de parler. Elle dit que les choses sont si récentes. Maman refuse de parler. Elle dit avoir perdu sa mémoire. Maman ne parle pas du passé. Elle parle en parabole. Elle ne sait rien de mon père. Elle parle de mon frère à l'imparfait. Qu'as-tu dit, vu d'un disciple, maman? Qu'a-t-on fait à mon frère, le sang de ton sang? Maman serait-elle une meurtrière qui a mis à mort son fils pour ne pas l'entendre pleurer dans des champs de canne à sucre? Maman serait-elle la veuve du maquisat tombée sur le champ de bataille? Les armes à la main, la mémoire jamais oubliée. Existe-t-il un chez moi? Qu'as-tu vu d'un disciple, maman? Mon âme se cherche, la tourmente m'habite, ton silence me tue. Parle, maman, dis un seul mot et je serai guérie. Mais parle, maman, dis un seul mot et je saurai qui je suis. Une langue indiscrète m'a dit qu'un enfant, qu'un nourrisson dans un champ de bataille est une famille qui se brise, un clan qui s'effondre, un pays qui s'ébranle, je répète. Une langue indiscrète m'a dit qu'un enfant dans un champ de bataille est une famille qui se brise, un clan qui s'ébranle, un pays qui s'effondre. Existe-t-il un chez moi? Où est le chez moi? Est-ce que le chez moi s'est laissé emporter par le torrent des événements? Est-ce que le chez moi s'est créé au fil de mon imagination? Est-ce que le chez moi se tourne comme les pages d'un livre? Maman dit qu'elle ne me reconnaît pas. Elle dit que je suis une Bamileke qui parle comme Molière et qui pense à la Shakespeare. Maman dit qu'elle ne me reconnaît pas. Elle dit que je suis sa sémence, mais aussi l'ennemi qui entra en elle quand elle s'y attendait le moins. Maman me maudit d'avoir régné ses pères. Elle dit que les crins des siens étaient son livre, sa mémoire. Maman dit que son souvenir s'est brûlé avec la case de sa mère. Elle dit que son frère est parti et qu'il n'est jamais revenu. Maman dit que l'indépendance, on la cherche tant qu'on vit. Existe-t-il un chez moi? Pour vous, qui suis-je? Suis-je de ce pays, le Cameroun, qui m'a nourri, ou ma vraie famille, c'est ceux de la mission civilisatrice? Mon hybridité fait-il sens? Pour vous, qui suis-je? Un hétéroclite accidentel qui rappelle la mémoire? Un ordre dans un désordre qui rappelle la mémoire? Existe-t-il un chez moi? Merci. Et quand tu viendras chez moi, viens noir, viens blanc, ta différence, je la veux, je la sens, elle me manque. Ta différence, je la veux, je la sens, je ne peux pas vivre sans. Viens avec ton esprit inapaisé, instable. Viens avec tes rêves troubles, révoltes folles. Viens avec ton âme rebelle qui vague.
Viens me donner un peu de ta poésie, un peu de ton souffle. Viens me donner de ta beauté. Sans tes mots, sans ton souffle, je meurs. Sans ta voix, mon esprit tombe en ruine comme ces châteaux inhabités, délaissés, hantés par les démons de l'histoire, par le spectre de la solitude. Quand tu viendras chez moi, viens. Quand tu viendras chez moi, viens. Quand tu viendras chez moi, viens noir, j'ai du blanc, viens blanc, j'ai du noir, j'ai toutes les couleurs. Quand tu viendras chez moi, viens. Viens me donner un peu de ta grandeur, un peu de ta petitesse, un peu de ta beauté, un peu de ta laideur. Je te servirai du coquille, du sorgho, du quen, de la tchéké. Quand tu viendras chez moi, viens. Viens de Bouddha, de Tchang, d'Abidjan, de Paris, de Maryland. Viens de Marrakech. Mais quand tu viendras chez moi, viens. Parce que tu es ma poésie. Parce que la poésie est mon talisman. Je la cherche dès l'aube. Sans elle, mon âme s'alanguit. Elle est le verbe de mes lèvres. Mais quand tu viendras chez moi, viens. Quand tu viendras chez moi, viens. Viens comme tu es, avec tes rêves. Mais quand tu viendras chez moi, viens. Merci. ماذا سأفعل باليوم الذي وضع حقائبه على ظهري واتكأ إلى حائط المبنى القديم ليبدأ البحث في شاشته الثقيلة عن كائن مر من هنا؟ ولو وصلت إلى أمكنة أليفة تظللها الأشجار ومشربيات تلعب بالريح، فماذا سأفعل بيوم قائض ليس فيه يوم ولا ساعة فاسدة تطل ميتة على سكة الحديد؟ ماذا سأفعل بالطرقات التي تمسك بيدي وتقودني كطفل
تائه إلى عش مهجور. ماذا سأفعل بالعناوين في جيبي والقصائد المثلومة والمظلة التي تتوقع مطرا لا يجيء؟ ماذا سأفعل بالمشاعر التي نسيتها في ثلاجة مطفأة؟ وبما تبقى عالقا بوجهي وملابسي من الورد الذي ألقيت به من نافذة القطار، وبالسفر الذي أكلته الأعطاب؟ ماذا سأفعل بروحي تملأها فجأة صناجات البوليرو وترجيعات ناياته الشبيهة بأقواس المسجد الكبير؟ ماذا سأفعل بالقرية التي يغصبها غزاة يخرجون من قصائدي فتهرب معي إلى الحانات والمراثي وتنتهي في سرير لن يتذكر من أمرنا سوى ارتطامي بجسم غريب؟ ها هي المدينة تحت مطر غزير، ترى ألوان فستانها تسيل على الأرصفة وتسمعني أردد ماذا أفعل؟ ماذا أفعل؟ والأشياء التي أتساءل عما أفعل بها تتبعني كقطط جائعة وتسخر من هيئة النبي الذي بلا نبوءة. ماذا سأفعل سوى افتراض معجزة تنهض من الرماد ودعوة حمقاء للبقاء طويلاً في السرير الخاوي قدر ما يتحمل البياض جسداً مبقوراً لا يستجيب للحب؟ إليك أيتها المدينة شيئاً تفهمين به هذا الوجع الجديد. انظري في راحتي حيث يتجمع السواد في شكل عين وحيدة ترى لحسابها الخاص. إنها عين الحجر الذي ينزل بلقاع البحيرة، عين الجدار الذي يصعد من رموشي إلى سطوح البنايات ومآذن المساجد ويبسط تحت سماء زرقاء غيمة من حجر. شكرا. مقاطع من ديوان بعنوان كتاب الشظايا. لم أجد في الوديان العميقة شيئاً يستحق هذا العناء. نزلت خلف تنفسي مغتبطاً بالريح وبالشمس القريبة جداً. نزلت منقبضاً أتساءل عما إذا كان بوسعي أن أعود ثانية وأصعد وأشرب الريح وظل الأطلس الكبير. أتساءل عما إذا لم أكن قد أثمت عندما وقفت على رأس كائن ضخم لا ينبغي أن يداس جبينه البارد. نزلت خاوياً كأنني تركت خلفي كل ما جمعته من مشاعر صافية، وها أنا أمشي بين أحجار مسننة ولا أرى معنى لهذه الأودية سوى أن تنزل مثل ضفائر من رأس جبل. سأرتب خطوي بدقة نساج صبور، وسأدرك بعد ساعات من الكد أنني أتضاءل كلما نزلت. ليس له اسم هذا الفراغ الذي يجلس بيننا واجماً بينما يندلع في أقاصي الروح صخب اشتهاء مبتور وحريق صغير يأكل نفسه. إنه بياض شبيه بالموت، كأنما النوم كان فرصة سانحة ليذهب كل واحد منا إلى حتفه بلا طقوس وبلا أوهام.
كم كان موحشا ذلك التنفس الجامد الذي أعلن انتفاء الجسد. لم تعد هناك يد ولا شفتان ولا جيد مضيء ولا أنامل محلقة. لم يعد هناك سوى كتلة بكماء بدون تفاصيل حية. وحتى لو أفقنا مرة أخرى فلن يكون هناك شيء سوى فراغ يجلس بيننا واجما ويعد الخسائر التي حدثت. شكرا لكم. Qui que vous soyez, je sens que vous marchez dans un rêve. Je sens que les prétendues réalités se dissolvent dessous vos pieds, d'entre vos bains. À l'instant même, votre visage, joie, discours, maison, métier, vos manières, ennuis, folie, coutumes, crimes s'envolent de vous. Apparaissent à mes yeux votre âme, votre corps véritable, clairement distinct de toute forme de commerce, affaires, boutiques, travail, ferme, habits, maison, achat, vente, repas, boissons, souffrance, mort. Vous, qui que vous soyez, regardez, je mets ma main sur vous, vous êtes mon poème. Mes lèvres chuchotent tout contre votre oreille. J'ai aimé quantité d'hommes et de femmes, mais c'est vous que j'aime le mieux. Je sais, j'ai trop tardé, trop longtemps, gardé mon mutisme. J'aurais dû venir vers vous il y a déjà bien longtemps. J'aurais dû ne bavarder que de vous, ne faire mon chant que de vous. Je vais quitter les autres pour vous consacrer mes hymnes. Vous n'êtes compris de personne. Moi seul, je vous comprends. Personne n'est juste avec vous. Vous-même, vous n'êtes pas tendre avec vous. Tout le monde vous trouve des défauts. Je suis le seul à ne pas vous en voir. Tous voudraient vous assujettir à eux. Moi, jamais, je n'y consentirai. Je suis le seul à ne pas placer au-dessus de vous de maître, de propriétaire, de chef, de Dieu, au-dessus de ce qui attend intrinsèquement en vous. Les peintres ont peint des nuées humaines et la figure centrale au milieu, un halo de lumière au reflet d'or irradiant depuis la figure centrale. Moi,
Je peins des milliers et des milliers de têtes, mais toutes sans exception ont leur halo de lumière d'or. La lumière émane de ma main, émane du cerveau de chaque homme, chaque femme, effulgente et fluide à l'infini. Vous n'imaginez pas les grandeurs, ni les gloires que mon chant dirait de vous. Vous ne savez pas ce que vous êtes. Vous vous êtes assoupi sur vous-même toute votre vie. Vos paupières sont demeurées quasiment closes presque tout le temps. Les actes que vous avez accomplis vous reviennent en décision. Vos économies, votre savoir, vos prières, que vous ont-ils rapporté sinon la dérision? Le dérisoire, ce n'est pas vous. Je vous vois derrière la dérision, je vous vois dedans, je vous poursuis là où personne ne l'a jamais fait. Le silence, le pupitre, l'expression désabusée, la nuit, la coutume routinière ont beau vous masquer. Aux autres ou à vous, je vois à travers le masque, la joue rasée, l'œil vague, le teint impur tromperont peut-être les autres, mais pas moi. L'habit de débauche, les postures tordues, l'ivresse, la gourmandise, la mort précoce, je vais à travers. Il n'est aucune des qualités dont l'homme ou la femme soit doté que vous n'ayez reçu à part égale en vous, nulle vertu, nulle beauté masculine ou féminine qui ne soit égale en vous, nul cran, nulle endurance chez les autres qui ne soit égaux en vous, nul plaisir que puissent escompter les autres qui ne vous attendent également. Pour moi, je ne donnerai rien à personne que je ne vous donne pas, à part scrupuleusement égal. Je n'offrirai pas de chant de gloire à quelqu'un d'autre. Fût-ce Dieu, si je ne vous ai pas identiquement glorifié, vous, qui que vous soyez, réclamez votre dû au moindre hasard. Les merveilles de l'Est comme de l'Ouest sont bien pâles à côté de vous. Les immenses prairies, les interminables fleuves, vous avez leur immensité, leur longueur infinie. La fureur des éléments, les tempêtes, les orages, les mouvements de la nature, ces apparentes dissolutions convulsives, vous en êtes le maître ou la maîtresse. Être le maître, la maîtresse en votre droit propre sur la nature, les éléments, la douleur, la passion, la dissolution. Les cordons tombent de vos chevilles. Vous voici une infaillible autonomie. Vieux ou jeunes, hommes ou femmes, frustes, déclassés, rejetés par les autres. Quoi que vous soyez, vous êtes votre propre promulgation. Les moyens vous ont donné pas chichement. Par la naissance, la vie, la mort, la tombe, vous ferez vous-même votre route à travers colère, perte, ambition, ignorance ou ennui. Ça va aller très vite. S'envolent les colombes, se posent les colombes. Apprête la terre que je me repose, car je t'aime jusqu'à la fatigue. Tout marin est fruit pour les chansons, ce soir est d'or. Et nous sommes l'un à l'autre à l'heure où l'homme pénètre son ombre dans le marbre. Et je me ressemble lorsque je suspends mon être à un cou qui n'étreint que les nuages. Tu es l'éther qui se dénude devant moi, l'arme de raisin. Tu es le commencement de la famille des vagues lorsqu'elle s'agrippe à la terre ferme, lorsqu'elle migre. Et je t'aime. Et tu es le prélude de mon âme. S'envolent les colombes, se posent les colombes. Mon aimé et moi, deux voix sur les mêmes lèvres, j'appartiens à mon aimé, moi, et mon aimé appartient à son étoile fugitive, moi, et nous entrons dans le rêve, toi, mais il ralentit le pas pour nous échapper. Lorsque mon aimé s'endort, je me lève pour protéger son rêve de ce qu'il pourrait voir et chasser les nuits passées avant notre rencontre. Je choisis nos jours de mes mains et choisis pour moi la rose de notre table. Dors, mon aimé, dors, que les voix des mers s'élèvent jusqu'à mes genoux. Dors, mon aimé, et je me pose en toi et délivre ton rêve d'une épine jalouse. Dors, que les tresses de ma poésie soient toi et la paix. S'envolent les colombes, se posent les colombes. J'ai vu Avril sur la mer, j'ai dit, tu as oublié le suspense de tes mains, oublié les cantiques sur mes plaies. Combien peux-tu naître dans mon songe et me mettre à mort pour que je crie, je t'aime et que tu trouves le repos? Je t'appelle avant les mots, je m'envole avec ta hanche avant d'arriver chez toi. Combien parviendras-tu à déposer les adresses de mon âme dans les becs de ces colombes à disparaître, tel l'horizon sur les pentes, pour que je sache que tu es Babel, Égypte et Cham? Ah,
S'envolent les colombes, se posent les colombes. Où m'emportes-tu, mon aimé, loin de mes parents, de mes arbres, de mon petit lit et de mon ennui, de mes miroirs, de ma lune, du coffre, de mes jours, de mes nuits de veille, de mes habits et de ma pudeur. Où m'emportes-tu, mon aimé? Où, dans mon oreille, tu enflammes les steppes, tu me charges de 2 vagues, tu brises de côtes, tu me bois, me brûles et m'abandonnes sur le chemin du vent vers toi. Pitié, pitié, s'envolent les colombes, se posent les colombes. Ma hanche est une plaie ouverte car je t'aime et je cours de douleur dans des nuits agrandie par la crainte de ce que j'appréhende. Viens souvent et absente-toi brièvement. Viens brièvement et absente-toi souvent. Viens. Ah, d'un pas immobile, je t'aime car je te désire. Je t'aime car je te désire. Et je prends une poignée de ce rayon encerclé par les abeilles et la rose furtive. Je t'aime car je te désire. Malédiction des sentiments. J'ai peur de toi pour mon cœur. J'ai peur de mon désir, que mon délire se réalise. Je t'aime car je te désire. Je t'aime. Corps qui crée des souvenirs et les met à mort avant qu'ils ne s'accomplissent. Je t'aime car je te désire. Je modèle mon âme à l'image des 2 pieds, des 2 aidants. J'écorche mes plaies avec les extrémités de ton silence et la tempête et je meurs pour que les mots trônent dans tes mains. S'envolent les colombes, se posent les colombes, l'eau me blesse car je t'aime, les chemins de la mer me blessent, le papillon l'appelle à la prière dans la lumière de tes poignets me blesse. Mon aimé, je t'appelle à la longueur de sommeil, j'ai peur de l'attention des mots, peur qu'il découvre l'abeille en larmes entre mes cuisses. L'ombre sous les réverbères me blesse car je t'aime, un oiseau dans le ciel lointain, le parfum du lilas me blesse et le commencement de la mer et sa fin. Ah, si je pouvais ne pas t'aimer, ne pas aimer qu'enfin guérisse ce marbre. S'envolent les colombes, se posent les colombes, je t'aperçois et j'échappe au trépas. Ton corps est un havre chargé de 10 lys blancs, 10 doigts. Le ciel s'en va vers son bleu égaré et je tiens cet éclat marbré. Je tiens le parfum du fait caché dans 2 prunes sur l'albâtre et j'adore celui qui décerne à la terre ferme et à la mer un refuge sur la rive du sel et du miel premier. Je boirai le suc de carbouble de ta nuit, et je m'endormirai sur un blé qui brise le champ, brise jusqu'au cri qui se mouille. Je te vois et j'échappe au trépas. Ton corps est un havre. Comment la terre s'existe-t-elle? Comment la terre s'existe-t-elle? Comment la terre s'exile-t-elle? Enfin, dans la terre, comment s'endort le songe? S'envolent les colombes, se posent les colombes, mon amour. J'ai peur du silence de tes mains. Voilà, j'ai peur du silence de tes mains. Écorche mon sang, que s'endort la jument. Mon amour, les femelles des oiseaux s'envolent vers toi. Prends-moi, souffle ou épouse, mon amour, je demeurerai là, que mûrissent dans tes mains les pistaches de mes seins, que les gardes m'arrachent de tes pas, mon amour. Je pleurerai, toi, je te pleurerai toujours, car tu es le toit de mon ciel, et mon corps est à terre sur ta terre, et ta demeure s'envole les colombes, se posent les colombes. Sur le pont, j'ai vu l'Andalousie de l'amour et du 6e sens sur une fleur desséchée et lui rendit son cœur et dit « L'amour requiert de moi ce que je n'aime pas. Il requiert que je l'aime. » La lune s'endormit sur une bague qui se brise et les colombes s'envolèrent sur le pont. J'ai vu l'Andalousie de l'amour et du 6e sens sur une larme désespérée. Elle lui rendit son cœur et dit « L'amour requiert de moi ce que je n'aime pas. Il requiert que je l'aime. » La lune s'endormit sur une bague qui se brise. Les colombes s'envolèrent et la nuit noire se posa sur le pont et les amants s'envolent les colombes, se posent les colombes. M'envie marcher dans le sang, même j'en moun marcher l'église avec innocence, avec espoir, avec vie collée, avec crazy clou. M'vle marcher dans le sang, même j'en yo baptisé loi, dans danser, dans piaffer, dans limer la joie, pour canter jouissance. M'envie prendre pied dans où, mesurer dans sentiment, même j'en yo croipé mort qui mourit grand goût. M'envie chanter, qu'est sauter, qui gagne dans Port-au-Prince. M'ta remé la kilbit étudiant avec la police, prend cadence, fleur laurier, pour qu'elle pas perdre sens, pas perdre rythme li. M'envie parler la vie, m'nan rêve ou fait souffle poésie bat fort. Ou t'es comme ça? M'envie parler pour chaque lumière qui éteint, 10 premiers mots sous corps, dépaler dans chaque branche cheveux, dans mauvaise route la vie prend, pour effacer tout pansement la nuit, avec ma coquelin, quitter sous souvenir nous.
Je voulais chanter tout refrain bouche connaît, montrer aux raisons qui fait femme qui sent la pli. Je voulais connaître tout, c'est pas faute moi si la vie dans magouille, c'est pas dans bouche moi on attendait ça. C'est pas dans bouche moi, c'est sang qui fait ciel la blé comme ça. Je pas vle ou qu'on rien mal, connaît seulement, je pas connait rien dans pia et l'éternité. Je pas là non plus les bon Dieu te bef chaîne paradis. Qui donc ça me fait si messie a tiré tête li sous grand riz. Depuis moi mais on là sous portail les organes toute nuit gen même douleur, tout sommeil habillé même épaules. Depuis folie marcher contre là, tout petit monde couché sous dos, a regarder loup-garou k'ap niché figi la misère, de l'autre même sans bris, sans crainte, a essayer cycle mou poté en bas robe li. Un petit dernier pour la route. Ouais. J'ai le temps. Un petit dernier? Oui? Non? Ouais, vous en avez marre. Bon. Vous qui n'êtes pas tombés du ciel et dont le temps compté ne peut être, êtes-vous vraiment dans la vérité et nous dans le mensonge? Et longtemps erré dans vos effluves de route, vos silences, vos doutes, vociférés depuis une si longue absence, cette libre langue de feu qui nous fait la peau, grande bouche de requiem où vous croyez vous en aller, piéger le temps, sauter les verrous de la marge aux yeux comme si la mort était un animal de compagnie, la mémoire un raccourci vers le cimetière d'en face. De jeux de miroirs en mirages de phrases où pataugent vos puanteurs, des pelures de chants tournées vers la nuit, fidèles à la trajectoire du sang, sang bleu qui pourrit les veines, larmes ancestrales au bout des portes marines, printemps sans issue, coincés dans la flamme des rejets, vos spectres valsent dans le refrain des villes, dans les moindres sursauts de l'instant. Il est sur toute enfance, creusant les murs carcasses de voyage, en quête d'un récif, un récit dans les vagues qui les vomissent nus qu'elles ont bu, des collines d'obus, mégots de la guerre, fume de la nuit le vin de vos corps, le ciel disparu sous les décombres des prières. Autour de chaque coup de cathédrale brille un collier de cris, d'ombres dantesques soumises à la lueur ratée de la lampe. Mon ventre caverne rempli de vos fourmillements, vos déserts plus infinis que la beauté. Regardez par vous-même, regardez. Par l'œil des ouragans, nos enfances dévastées de la manufacture des vents, leurs mornes textures. Que du chaos à offrir des fleurs animales, des chiens s'en allant dans la nuit, des rêves qui ne servent à rien, des jours qui nous glissent des mains, ruisselant dans le noir, des impasses de l'oubli inondées par les larmes, des soleils en cavale vers l'aube inconnue, tel le temps revenu de sa lointaine inertie, temps miroir largué, brisé, fleurs numériques jetées dans la lumière, vous qui fûtes seuls et maudits, les derniers paysages de la saison humaine de l'amour, je vous pleure en silence, de peur que sur vous mes larmes aient une longueur d'avance et vous promets de toujours vous écrire du lieu de l'ivresse, de l'amour, de la révolte. Merci.
Bonsoir. سأقرأ مقطعا من دفتر العابر. ترجمة متوفرة. Je crois que vous avez le livret. في الذاكرة تصحو صحارى قصية، قوافل وكثبان. في خيمة الذاكرة تتمطى شموس وبرار، قطاع طرق، واحات من سراب، مردة وغيلان. كانت القافلة تنهب القفار باتجاه عريشة الأسرار. الريح ترقص الرمال في عرس العاصفة، والسراب يتفسخ عن المزيد من السراب. فماذا تفعل هنا داخل خيمة البدو أيها الرسام؟ كيف تجرؤ على بسط هذه القماشة المائعة أمام الملأ؟ أنت هنا في حضرة الأصفر الملكي، وقماشتك ذات الألوان الحارة واحة طارئة تعكر صفو الصحراء. هنا الصحراء، حديقة الذهب، جنة الريح والأسرار. هنا الصحراء، فراغ حرون، عطش يتمادى، فردوس واهن تحرسه نجوم الله ليلا، وتنبت في ظهيرة أصفره الملكي الألوان. الأخضر محبوس في خيال السدرة، الأحمر ميت في القارورة، الأزرق حلم يشرق به السراب، والوردي فرية لن تصدقها الكتبان. لا تبدد ألوانك أيها الرسام، ادخرها للغابات، ادخرها لبحيرات الشمال. أما هنا فالأصفر ملك لا شريك له، ولا ماء يحرض ضده نوايا الخضرة المدفونة في عطش الرمل. كان الرمل يتراقص في خواء قاتل كذبيحة تتمرغ فوق زجاج مقتول. ليس يبابا، بل امتلاء آخر، عمارة سديم، جلبة خرصاء، وهيئة لا تسمى. الصحراء شجرة أكاسيا وحدها تظلل الهنيهة الشاردة في مرار الوقت. الصحراء قلب ناسك يضيئه الله فيستغني. الصحراء رضا السماء عن نفسها، اندحار بروق القش، هزيمة المتجبرين. الصحراء أين خبأت الحديقة أيها الرسام؟ هل دفنتها في قلب الفرشاة أم نثرت أزهارها على حد السكين؟ قل لي أيها الرسام، ما لون العطش؟ وهل تستطيع أن ترسم عمى الريح وصمم العاصفة؟ هل تستطيع أن تضمد جراح هذه الزوابع المجندلة بشظايا الألوان؟ كانت الطريق تغطس جسمها الأفعى في لجج الرمل، فتتفاقم على جنباتها الكثبان. قلب الصحراء ينزف واحات كاذبة، مراثي ودمامل، وكنا نتمزق مثل غيوم طريدة، نتراكض كأحصنة مذعورة، نرفس غير آسفين جثة الماضي، ونيمم شطر سراب نسميه الوجهة. الصحراء تكابد، الطريق تكابد صحراء الغم، صحراء يباب بلا سعف، صحراء ثقيلة. والطريق تتمدد، تتقلص، تتلاشى،
تتمزق في مرايا السراب، ثم طيعة تعود إلى إسفلتها المحروق، تتدفق فوقه هونا مثل جدول نبيل عاشق أبدا لا يهجر مجراه. الرمال تزحف على الإسفلت، تتموج، تتعالى، تكاد تحلق كأنها الطير الذهبي كثيف الأجنحة. عجلات اللاندروفر تمخر الرمال وهي تنتحب في طريق العودة. الرمال جراد يزحف، أمواج من ذهب هش وزبد سراب. الرمال تتلوى، تتقصف، رمال ضوار انفلتت من عقال الكتبان، تعبر الطريق الصحراوي باتجاه كتبان جديدة ستنبت على الجهة الأخرى في غفلة من السهب والهوام. أما الصخور فبلا ظلال تنتصب عارية وسط هذا الأصفر المتوحش. صخور مصابة بالجذري، صخور يابسة عطشى تعفنت في مسامها روائح الماء القديم، صخور على هيئة حيوانات منقرضة، صخور كأنها الغيلان، صخور بلا ظلال تحرس العطش وصبار الهجير. في وادي الذهب بأم عينيك رأيت حبة الرمل تضاجع أختها على قشة. رمال الكثبان تحط رحالها على الشاطئ، رمل يتمسح برمل، رمل يغوي رملا، رمل ظمآن يتمرغ في سرير رمل ندي، والريح باردة تنفح الرمل العاشق وتفتت بأصابعها الرخوة بروج الرمل المعشوق. في وادي الذهب الصيادون يلقطون السمك بأيديهم، وأشرعة الزوارق تحرد الريح على الكتبان. أما الجنود فيطلبون السكينة مساء على الشاطئ في المغارات عند أقدام المويجات وبين الصخور، يسرحون بعيدا، يفركون عيونهم وأرواحهم بقطن أزرق متموج، ويفكرون بنساء نضرات وقرى بعيدة. السفر ريح أنت عصفه، فاركب الموج الطافح في خيالك وترفق بالأنهار، لعلك في السر كسرت الجرة والريح في ذاكرتك تمضغ الأشجار. في الطريق إلى حيث لا تدري تعبت، فغفت روحك قليلا في حضن الأغنية، كأنك ستغادر جسدك من فرط الخفة، كأن روحا من نقع ستحتل روحك، لكأن لوعتك ستمطر سهوا على صخرة القيلولة، نكاية بتعبك بشمس الظهيرة، نكاية بالقبعة التي مزقتها الريح. كنت فردا فصرت ثاني اثنين، كأنك غيرك، كأن روحا أخرى تعفرت بطينك فسارتك، كأن أعضاءك ليست من مائك، كأن قلبك استحال ريحا عاصفة تمضغ الأطياف وأعطاف الشجر. لماذا تركت سفينتك تغرق في بحر ساحله ينام راضيا بين ذراعيك؟ لماذا تركتها تضيع في الصحراء وغيرت الوجهة والوسيلة وأفرغت زق العزم من مائه الأخير؟ كأني في طريق غير التي نويتها، كأن المحطة القادمة ليل ضيق، لذا تظللني سحابة رمادية أسميها الأسى، ويلفني غمام ذاكن ظمآن. في الطريق اكتشفت لسنا سواسية،
بيننا بشر طينهم المتفاقم لم يخلط بماء، أرواح بعض منهم تركض جنبهم على هيئة ثعالب وكلاب، فيما الغربان والخطاطيف تحلق فوق رؤوس آخرين، أرواح بوم، أرواح بنات آوى، أرواح تماسيح، وأخرى على هيئة غامضة كأن خطوها الزحف، كأن صوتها الفحيح. كنت أحبس روحي داخلي لكي لا يفاجئني الحيوان، أحبس روحي وأتفانى في الطريق، تحلق فوق رأسي غربان ليست مني، وخلفي تركض كلاب أنكرها وضربان. كنت أحث السير وآمل أن أتيه، والروح تنشج في ركضي ولهاثي. في الطريق إلى نفسك ضعت كأنك غيرك، لكأن طريقك لم تحفظ في اللوح باسمك، فماذا تفعل أمام حانة المبصرين أيها الأعمى؟ أين ضيعت شياه غبطتك يا ناي المروج الحزينة؟ أين دفنت كلبك أيها الراعي؟ وفي أي من جيوب معطفك الكحلي خبأت الذئاب؟ شكرا. En rockstar. Merci infiniment, c'était magnifique. C'est magnifique lorsque les langues s'entrelacent au lieu de s'opposer, et c'est un moment magique. Peut-être que Ernest, tu pourras nous refaire un petit slam pour la route. Et puis, on vous remercie vraiment de rester si tard avec nous et de suivre cette première édition du Festival du Livre africain de Marrakech. Vous êtes formidables. Merci. Bonsoir encore. Je ne me suis même pas présentée au début. Vous savez, certains disent que je suis romancière, que je m'occupe des vies des gens, que je fais le Congossa. D'autres disent que je suis poétesse, et les gens de mon quartier disent que je suis sorcière. Ernest, a priori, ne veut rien dire, mais Ernest, pour ma mère, veut tout dire. Vous vous demandez certainement pourquoi je slame, pourquoi je dis de la poésie, pourquoi j'aiguise ma plume et la veux fine quand le monde a faim, quand le monde a soif d'amour, de solidarité, de fraternité. Alors je slame pour rapprocher les humains, ceux qui n'ont plus de chemin, ceux qui n'ont plus de famille. On dit souvent que le lien du sang est plus fort que tout, mais moi je pense que le lien du slam résiste à tout. C'est le seul maillon, le seul pilier qui reste de la forteresse qui rapproche les hommes. Vous vous demandez encore certainement pourquoi je slame, pourquoi je dis de la poésie, pourquoi j'aiguise ma plume et la veux fine quand le monde a faim, quand le monde a soif d'amour, de solidarité et de fraternité. Alors retenez qu'à la nature, je paie ma dîme. Mon slam est une lettre adressée à la jeune fille Bontou qui a divorcé avec elle-même, avec ses atouts. Elle veut briller comme le soleil. Elle ignore que l'ébène qu'elle porte en elle brille plus que de tout, plus que de l'or, dans la nuit noire. C'est vrai, la faute parfois à nos hommes qui nous veulent bonnes au service de leurs caprices. Mais doit-on oublier que nous sommes parfois responsables, nous qui cherchons des coupables? Je slame pour rapprocher la jeune femme africaine de son histoire faite de déboires, de malheur et de douleur. Vous vous demandez encore certainement pourquoi je slame, pourquoi je ne reste pas sans maudire comme ces maudits qui bradent les ressources de nos terres, ces dirigeants au comportement grégaire qui n'ont de patriotisme que pour leur ventre.
Je slame pour rapprocher les dirigeants africains de leur réalité, de la femme qui meurt à l'hôpital par manque de soins hospitaliers. Dans mon pays, Tanga Nord et Tanga Sud sont une réalité. Je slame. Je me bats contre ces pouvoirs dictatoriaux et sclérosés qui spolient le peuple. Les puissances en sont les receleurs. Ils écrasent le reste du monde de leur gigantesque organisation au but capitaliste. Je ne dis pas que le problème aujourd'hui, c'est seulement eux. Non. C'est davantage nous. Nous, Africains, qui ne savons plus nous tenir dans la main. Nous, Africains, qui ne savons pas que tout repose sur ce qui fait l'autre. Nous, Africains du Cameroun, du Sénégal, de Madagascar, du Maroc, de l'Algérie, nous qui sommes divisés, nous qui ne nous aimons pas pour une question de couleur ou de religion. Je slame, je me bats pour vous dire que nos différences doivent être mises de côté et que nous devons nous concentrer sur l'essentiel. Je slame, je me bats ce soir pour vous dire que l'Afrique est une, que nous avons les mêmes luttes, que nous avons les mêmes destins, même s'ils sont parfois croisés. Je slame, je me bats pour vous dire que nous sommes tous frères. Merci.